Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbee Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sebuah topik di atas permintaan ramai, iaitu jelas karisma kamu seperti ini di mata si dia. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu seperti apakah karisma kamu, segala keistimewaan serta kelebihan kamu di mata si dia, sehingga mampu menarik perhatiannya dan juga perhatian lawan jenis yang lain. Baiklah, kita teruskan saja ke genre reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Baik teman-teman, untuk kita mulakan, kita cuba tarik energi si dia dahulu ya. Siapakah dia, seseorang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini? Kita cuba lihatkan ya, secara general, siapakah dia, seseorang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini? Ada satu kad yang terloncat di sini teman-teman ya. Mask. Not showing true feelings, hide. Teman-teman, saya merasakan orang ini bertopeng ya. Atas apapun alasan yang dia miliki, seolah-olah orang ini sedang menafikan ya, menutupi perasaan si dia ini daripada kamu. Nah, sebentar lagi teman-teman saya akan cuba membuatkan bacaan bonus ya. Kerana kad pertama ini menunjukkan dengan jelas ada sesuatu yang dia tutupin dari kamu. Saya tidak melihatkan kad ini begitu mudah ya. Selain daripada menutupi perasaannya dengan menggunakan topeng, saya juga merasakan orang ini agak penuh drama. A little dramatic person ya. Hubungan yang mungkin beberapa di antara kamu mengalami hubungan yang penuh dengan drama. Tetapi tidak menyangkal ya, tidak menutup kemungkinan orang ini memang memakai topeng. Tetapi daripada kad pertama ini ya, saya tergerak untuk memberikan kamu bacaan bonus sebentar lagi, untuk kita cari tahu ya, apa yang dia tutupin. Pasti ada sesuatu yang dia tutupin dari kamu. Nah, hari ini teman-teman, menggunakan karisma kamu yang begitu jelas di mata si dia, segala kelebihan dan keistimewaan kamu, kita akan guna bakat kamu di sini ya, untuk mencungkil ya, atau menggali dengan sedikit dalam, apakah yang dia tutupin dari kamu di sini, selain daripada perasaannya. Nah, mungkin selama ini dia menutupi sesuatu ya, yang mungkin dia merasakan tidak akan terlihat oleh diri kamu. Nah, apa yang gagal dilihatkan oleh orang ini adalah kamu seorang yang bijaksana. Kamu bukan saja mempunyai karisma seperti di tema readingan hari ini, tetapi kamu mempunyai kelebihan-kelebihan yang lain. Nah, kita akan menggunakan bakat kamu ini untuk mencari tahu ya, apa yang dia tutupin. Nah, beberapa di antara kamu, hubungan ini begitu dramatis sekali ya, begitu dramatik, seperti penuh dengan drama, penuh dengan aksi, penuh dengan sesuatu yang dilakonkan oleh watak orang ini. Nah, teman-teman, gunakan kebijaksanaan kamu ya. Ini bacaan umum yang menarik pelbagai energi. Saya tidak menutup kemungkinan ya, ada seseorang yang benar-benar mencintai kamu, cuma dia terpaksa memakai topeng. Semudah ataupun sejelas gambar ini ya, mungkin terpaksa menutupi perasaannya atas alasan-alasan yang tertentu. Nah, saya tidak mahu ulangi. Kamu tahu sendiri ya kondisi hubungan kamu bagaimana, apakah cinta segitiga dan sebagainya. Kita lihat lagi, siapakah dia, seseorang yang sedang kamu fokuskan atau seseorang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini. Coffin. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, sudah pun cuba mengakhiri hubungan ini dengan orang ini, atau hubungan ini sudah berakhir. Nah, saya tidak pasti ini hubungan baru atau hubungan lama. Ada kalanya walaupun hubungan baru teman-teman ya, tidak berjalan dengan begitu mulus, dalam 3-4 bulan sudah berakhir. Maka menurut saya, hubungan yang dalam 2 tahun ya, menurut saya masih lagi hubungan baru. Nah, ini mungkin orang yang baru ataupun seseorang yang sudah kamu kenali, energi mantan, yang sepertinya saya tidak tahu siapa yang akhiri hubungan ini, ataupun hubungan ini digantungkan, didiamkan. Sama ada orang ini hilang, ghosting, pergi meninggalkan.
menunda-nunda sesuatu. Nah, mengapakah saya sebut seperti ini? Kerana kad ini hadir bersebelahan dengan mask. Banyak drama dalam hubungan ini. Banyak kesakitan, banyak kekecewaan, dan ada beberapa energi daripada si dia yang ingin memperbetulkannya drama ini, tetapi merasakan ini mungkin sudah terlambat atau dia berputus asa, begitu ya. Kita akan lihat lagi ya. Tetapi selalunya teman-teman ya, kerana saya seorang yang cenderung ya bersikap positif, ataupun saya degil ya, saya lebih suka melihatkan kepada sudut yang positif terhadap sesuatu perkara. Ada beberapa di antara dia yang ingin mentransformasikan hubungan ini. Walaupun dia memakai topeng, dia seolah-olah ingin memperbaiki, ingin naik ke level kedua, begitu ya, taking the next step dalam hubungan ini dengan kamu. Nah, teman-teman, kamu lebih arif ya tentang hubungan kamu masing-masing. Fikir sejenak dan kamu dapat merasakan ini energi kamu atau tidak. Jangan cuba cocokin energi yang tidak sesuai dengan kondisi kamu. Ambil mana yang resonate sahaja. Kita lihat lagi teman-teman ya. Cupid arrow. Beberapa di antara kamu ya sepertinya baru jatuh cinta dengan orang ini. Tidak kiralah hubungan ini hubungan baru atau hubungan lama, tetapi perasaan yang semakin hari semakin mendalam. Contoh yang paling mudah, mungkin kamu cuba melupakan orang ini, kamu cuba mundur. Tetapi semakin kamu mencuba, kamu seperti semakin kuat perasaannya ya, semakin rindu, semakin sayang, seperti benci tetapi sayang, begitu ya. Ada perasaan marah, kesal, dikecewakan, hampa dengan tindakan-tindakan orang ini, tetapi kamu tetap mencintainya. Nah, beberapa di antara kamu di sini ya, yang mungkin hubungannya sudah berakhir, mungkin bakal menerima hubungan baru. Nah, mungkin kamu masih dalam tahap pendekatan dengan orang ini. Nah, ada energi yang agak bercampur di sini. Kamu sesuaikan yang mana bersesuaian dengan kondisi kamu. Kita akan lihat lagi ya. Beberapa di antara kamu yang mungkin ya keluar bersama kawan-kawan ya, cuba relax ya, tiba-tiba bertemu dengan orang baru yang menarik perhatian kamu. Begitu contohnya ya. Photographed. Teman-teman, photograph ini menunjukkan apa? Memory. Memori di antara kamu dengan dia, tidak kira lah ya, hubungan baru, hubungan lama. Orang ini mempunyai gambar kamu, sama ada kamu yang kirimkan gambar ini ataupun dia melihat di postingan story kamu di media sosial, anywhere ya, yang ada nampak ya terpampang gambar kamu. Dan dia sering merenung kepada gambar kamu. Saya menangkap sedikit energi orang ini yang sangat menyukai fotografi. Orang ini pelik teman-teman. Jikalau dia mengambil gambar contohnya ya, mungkin tidak akan resonate dengan semua orang ya. Jikalau dia mengambil gambar, dia seperti mempunyai sedikit karakteristik ya, seperti arwah ayah saya ya. Ayah saya teman-teman sudah meninggal ya di tahun 2016. Nah, beliau merupakan seorang yang sangat suka mengambil gambar, suka berfotografi ya. Orang ini ketika dia mengambil gambar, dia cenderung sangat cerewet. Jikalau ada kepala, pastikan ada kakinya. Dia tidak suka ya mengambil gambar yang separuh badan. Kalau ada kepala, mesti ada di penghujung kaki, gambar yang penuh. Seperti itu ya. Dia tidak suka orang yang mengambil gambar separuh badan, mungkin hanya terlihat kaki, terlihat badan di tengah. Dia suka ambil gambar yang ada di atas dan ada di bawah. Complete photograph. Seperti gambar yang lengkap. Dia agak cerewet ketika gambar itu mungkin diambil separuh badan, nampak kepala, badan, bahu ya, tangan, tetapi kaki itu dipotong. Gambar itu seperti separuh. Nah, dia cerewet seperti itu. Orang ini sangat menyukai sunrise, sangat menyukai sunset ketika terbitnya matahari. Ketika matahari itu terbenam, dia suka mengambil fotograf. Nah, mungkin tidak semua, mungkin hobinya suka mengambil gambar. Dan dia masih menyimpan gambar kamu, dan ketika dia sepi, ketika dia merindukan kamu, nah apatah lagi tidak dapat mengungkapkannya kerana dia menyangkal perasaannya dengan memakai topeng, dia sering-seringan akan memantau gambar kamu untuk melepaskan sebuah kerinduan. Nah, ini sudah pasti ya, kerana kamu meninggalkan kesan yang agak jelas ya kepada orang ini. Kesan apa? Karisma kamu. Karisma kamu yang meninggalkan kesan yang begitu jelas di mata si dia. Keset. Keset ini ada berkaitan dengan muzik teman-teman ya. Nah, saya tidak mahu ulangi, nanti saya dimarahi lagi di kolom komentar. Nah, di sini teman-teman, something that got to do with memories, mungkin juga lagu-lagu, muzik ya, sesuatu yang mengembalikan semula memori lama. Orang ini mungkin ya, beberapa di antara dia tidak begitu banyak memori dengan kamu. Bukan semua banyak memori dengan kamu. Mungkin sekali-sekala sahaja bertemu,
dan mungkin divideokan ya, momen itu diambil gambar dan sebagainya. Tetapi seperti begitu terkesan akan memori ini, dia sering memainkan semula perbualan-perbualan di antara kamu dengan dia, kata-kata nasihat dari kamu, kata-kata yang memberikan semangat, dukungan. Berkali-kali diputarkan perkataan ini, memori ini di fikirannya. Nah, juga ada music ya di fikirannya yang mengingatkan dia kepada kamu. Nah, begitu ya. Saya merasakan beberapa di antara dia ini seperti bersikap sedikit old fashion, masih mengikuti budaya dan tradisi dan mementingkan adat ya. Orang yang sopan, seorang yang agak lemah lembut, berbudi bahasa, seorang lelaki yang budiman, begitu ya. Dan saya merasakan segala sesuatu itu berjalan dengan begitu slow dengan kamu, slow and steady, begitu ya. Engagement ring. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin ini adalah bekas tunangan ataupun seseorang yang sudah merencanakan pernikahan dengan kamu, tetapi mungkin ya masih dalam proses membincangkan pernikahan tetapi belum berlangsung, ataupun ada niat di dalam hati orang ini yang seperti ingin membawa kamu ke jenjang pernikahan, tetapi dia sedar mungkin hubungan ini tidak mungkin. Beberapa di antara kamu sudah diberikan cincin ini. Jikalau ini hubungan yang sudah jeda, kamu masih menyimpan cincin ini. Ada sesuatu yang mengingatkan kamu kepada si dia. Sisi yang lainnya teman-teman, seperti biasa, sesuatu yang berputar-putar di hubungan kamu dengan dia. Perkara sama yang berlaku berulang-ulang, tetapi tidak menemukan kata putus. Nah, beberapa di antara kamu di sini pula mungkin berdiri dengan seseorang yang dia mungkin orang ketiga kamu. Mungkin kamu sudah berpasangan atau dia sudah berpasangan. Salah satu adalah orang ketiga. Begitu teman-teman ya, jelas ya. Nah, saya tidak mahu memanjangkan ya. Nanti readingan ini akan terlalu panjang ya. Baik, kita lihat lagi. Teman-teman, we move on to the next level. Kita cari tahu ya, sebelum kita ke tema readingan hari ini, menunjukkan karisma kamu yang begitu jelas ya di mata si dia. Kita lihatkan sedikit. Satu kad sudah mencukupi untuk melihatkan dari pihak kamu dan satu kad lagi daripada pihak dia. Walaupun saya banyak menjelaskan, we go straight to the point ya. Saya pasti kamu penasaran akan setiap readingan dan saya tidak mahu ya delay ya, menunda-nunda penasaran kamu. Kerana saya juga agak penasaran. Kita lihatkan teman-teman, koneksi ataupun energi hubungan ini. Bagaimanakah kamu melihat si dia di dalam hubungan ini? Satu kad dari kamu. Dan bagaimanakah dia memandang hubungan ini? Satu kad dari dia. Teman-teman, kita mulakan dari pihak kamu. Bagaimanakah kamu melihat koneksi ini? Heart-to-heart conversation. Sebenarnya teman-teman ya, banyak yang kamu pendamkan di hati ya, dari segi mengungkapkan sesuatu kepada si dia. Tetapi beberapa di antara kamu seperti membatalkan hasrat ini atau simply merasakan, tak gunalah kak. Kalau saya berkata sesuatu dengan orang ini pun tak ada gunanya. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Kamu merasakan, how to say this? Kata-kata kamu itu hanya is dispersing in air, seperti kata-kata yang tidak didengarkan. Mungkin orang ini seperti tidak menghargai, tidak mendengarkan kamu. Seperti ada breakdown in communication ya di antara kamu dengan dia yang sering membuatkan salah faham, pertengkaran di dalam hubungan ini. Kamu lihat gambar ini ya. Seorang bidadari kecil atau malaikat kecil yang mendorong kamu untuk memberitahu dia. Seorang lagi memantau cara kamu memberitahu dia. Orang ini hanya memandang ke depan, memberikan saya gambarannya seperti apa yang kamu katakan, nasihat yang kamu berikan, soalan yang kamu tanyakan. Dia tidak menjawab. Nah, ini memerlukan heart-to-heart conversation di antara kamu dengan dia. Komunikasi yang tidak dihargai, a breakdown in communication di antara kamu dengan dia. Komunikasi yang tidak mulus, yang tidak berjalan dengan lancar. Seorang berkata-kata, seorang lagi tidak mahu mendengar. Ada sesuatu yang missing ya di dalam hubungan kamu yang seperti ditunjukkan daripada frustasi dari pihak kamu. Kamu ingin orang ini berterus terang, open up. Jikalau suka, katakan suka. Jikalau tidak, katakan tidak. Jangan menggantungkan hubungan. Kamu merasakan kejujuran daripada segi tutur bicara itu sangat penting dengan orang ini. Tetapi sepertinya tidak didengarkan. Orang ini sepertinya hadir dari segi fizikal tetapi tidak didengar. This person is hearing you, but it's not listening to you. Seperti bagaimana untuk terjemahkan kata-kata ini ya? Hearing you but not listening.
Dia memasang telinga tetapi tidak mendengarkan kamu, tidak benar-benar mendengarkan kamu. Nah, kamu merasakan seperti kamu tidak didengarkan. Maka di sini ya, heart to heart conversation menunjukkan perbicaraan hati ke hati secara jujur amat penting. Komunikasi itu bukan saja penting dalam hubungan, pernikahan, seperti saya sebutkan dalam readingan saya sebelum ini ya, di dalam sebuah bisnes, perniagaan, jikalau ada breakdown in communication sekali teman-teman ya, walaupun dalam perusahaan seperti perniagaan, restoran dan sebagainya, apapun perniagaan itu, maka teman-teman percayalah, sama ada perniagaan itu akan gagal ataupun akan berlaku sesuatu yang tidak berjalan dengan lancar. Communication itu sangat penting. Kita lihat lagi teman-teman, dari pihak dia ke kamu. Kamu merasakan kamu perlu didengarkan. Kamu inginkan perhatian si dia. Tetapi orang ini cenderung seperti, I don't know you guys, tidak mendengarkan kamu ya. Seperti meremehkan apa yang kamu katakan. Tidak mahu menjawab soalan kamu. Dan ada kalanya orang ini ya bersebelahan dengan mask ini ya, topeng ini ya, menunjukkan dia ini tidak bersikap jujur. Bukan saja dari segi penampilan, dari tutur bicara, ada sesuatu yang dia tutupin dari kamu, menyudutkan dia supaya tidak banyak berkata-kata. Kenapa teman-teman? Ketika seseorang itu berbohong, jikalau dia banyak berkata-kata nanti, akan terkeluar ya isi kebohongan itu. Maka dia cenderung seperti playing safe ya, bermain aman, tidak banyak berkata-kata dengan kamu. Ketika kamu bertanyakan sesuatu, dia seperti disudutkan. Lebih baik diam ya, nanti kalau tidak, akan terkeluar ya kebohongan itu. Seperti itu teman-teman. Dari pihak dia ke kamu. Engagement, wow, ini saya tidak tahu ya. Ada 2 engagement di sini ya. Pertunangan. Engagement ring and engagement. Saya merasakan orang ini ya, merencanakan sebuah pertunangan, pernikahan, ataupun sangat berhasrat ya untuk berangan-angan boleh dikatakan ya, untuk bernikah dengan kamu, bertunang dengan kamu, kerana dia merasakan kamu adalah orang yang tepat, orang yang dia cari selama ini. Tetapi ada sesuatu yang seperti menghalang ya. Penghalang itu banyak teman-teman. Kita tidak perlu ulangi ya. Perbezaan agama, perbezaan budaya, perbezaan status, pekerjaan, keuangan, apa sahaja yang membuatkan dia insecure sehingga tidak dapat melangsungkan pertunangan ataupun menjalankan ya, melangsungkan pernikahan, sesuatu yang sudah direncanakan. Apakah mungkin beberapa di antara kamu di sini putus tunang ya? Mungkin bertunang tetapi putus tunang, seperti itu. Saya tidak pasti teman-teman ya, kerana energi kad-kad ini agak besar. Kamu sesuaikan. Ada sesuatu yang seperti janji ya, sebuah bentuk janji yang berkaitan dengan sebuah ikatan yang diberikan tetapi tidak terlaksana. Sekurang-kurangnya orang ini seperti berencana sesuatu yang serius, hubungan yang naik taraf dengan kamu, tetapi entah kenapa ya, ada masalah ini di tengah. Sebenarnya kamu sangat jatuh cinta dengan dia, dia sangat jatuh cinta dengan kamu kerana kehadiran Cupid arrow ini di tengah. Okey, teman-teman, kita lihatkan apa kata alam semesta. Keep an open mind. Teman-teman, apa saja mungkin terjadi di hubungan kalian ya. Sama ada akan bernikah nanti, yang putus akan sambung kembali, yang pergi akan pulang, apa pun bakal berlaku. Kadang-kala teman-teman ya, kehidupan ini agak sukar untuk ditebak ya. Yang baik menjadi jahat, yang jahat menjadi baik. We will never know. Nah, saya tidak akan memprediksi atau membuatkan ramalan ya. Saya tidak mampu melakukan itu. Saya hanya mampu memberikan sedikit pencerahan. Menurut alam semesta teman-teman, keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation. Ada kalanya kita memancing ikan ini, tetapi yang terpancing ikan yang lainnya. Nah, ini sukar untuk kita katakan. Kadang-kadang teman-teman ya, aiming target kita kepada seseorang, tetapi jodoh itu di tangan Tuhan. Kita tidak pernah akan tahu ya, siapa yang dijodohkan untuk kita. Kerana hanya Tuhan yang memahami ya, siapakah orang yang paling tepat untuk memenuhi kebutuhan kita. Nah, walaupun ada kalanya kita benar-benar jatuh cinta dengan seseorang, tetapi kita tidak tahu ke depannya apakah kamu akan bahagia dengan orang ini. Maka keep an open mind, bersikap terbuka untuk memperlihatkan ya, siapakah jodoh kamu nanti. Okey teman-teman, apakah karisma dan keistimewaan kamu yang jelas menurut si dia? Ini termasuk kelebihan ataupun kemampuan kamu yang begitu luar biasa dan jelas di mata si dia. Kita cuba cari tahu di sini ya.
karisma kamu, keistimewaan kamu, dan juga kelebihan kamu yang begitu jelas di mata si dia. Teman-teman, mengikut pengetahuan saya ya, ketika saya membacakan energi di atas ini ya, saya boleh merasakan orang ini seorang yang agak pintar, banyak akal ya, orang yang bijaksana. Orang ini kalau dia merencanakan sesuatu akan direncanakan diam-diam. Orang ini seperti memerhatikan kamu dalam diamnya ya. Kita akan lihat di sini apakah karisma, kelebihan, keistimewaan kamu yang jelas di mata si dia. Kita akan buka 6 kad. Tidak perlu banyak membuka kad ya, kerana penjelasan itu nanti akan panjang lebarnya. Judgment. Wow. Banyak kesedaran ya di antara kamu dan orang ini. Saya merasakan orang ini banyak tersedarkan dengan kehadiran kamu di hidupnya. Dia melihatkan ini kesempatan yang paling indah, sesuatu yang diwujudkan oleh alam semesta agar kamu bertemu dengan dia. Ini adalah sesuatu yang sangat indah. Banyak yang disedarkan, banyak yang dia pelajari daripada kamu. Nah, seperti saya sebutkan sebentar tadi ya, kerana orang ini memerhatikan kamu dan di sini juga ada koneksi hubungan masa lalu dengan orang ini. Maka pertemuan kamu dengan dia bukanlah sebuah kebetulan ya, ditakdirkan. Judgment ini seperti sebuah pertemuan takdir. Nah, ada sebab-sebabnya ya mengapa kamu ditemukan oleh orang ini. Dia banyak mempelajari ya. Ketika kamu melihatkan dia pintar, dia pula melihatkan kamu yang pintar. Dia merasakan kamu banyak memberikan dia bimbingan, mendidik ya, seperti memberikan dia pelajaran-pelajaran yang bukan, maksud saya pelajaran-pelajaran yang seperti memberikan dia pelajaran, not like that ya, seperti memberikan dia sebuah bimbingan teman-teman yang tidak pernah dia pelajari dari orang lain. Nah, ketika saya menangkap energi seseorang ini memerhatikan kamu, saya pula merasakan dia melihatkan kamu seorang yang pintar. Nah, orang ini teman-teman ya, saya boleh pastikan di sini ya, dengan kehadiran kad-kad ini saja, orang ini boleh membaca kamu, gerak-geri kamu ya. Itu tidak bermaksud dia mempunyai kelebihan kamu. Cuma setiap orang itu kelebihannya tersendiri. Kamu mungkin kelebihannya begini, dia mungkin kelebihannya begini. Nah, ketika dia memerhatikan kamu ya, judgment menunjukkan seperti banyak yang dapat dia baca dari kamu. Nah, di sini teman-teman ya, karisma kamu ini seperti membuatkan dia disedarkan yang dia harus step up the game. Maksudnya jikalau kamu seorang yang baik, seorang yang benar-benar tulus, dia perlu to step up the game. Jangan berbohong, bertindak jujur, menjadi versi terbaik si dia di dalam hubungan ini. Dia perlu, banyak yang perlu dia perbaiki. Nah, ini menyedarkan dia. Dan dia merasakan daripada kad ini teman-teman ya, saya tidak tahu ya, kebangkitan orang ramai di sini. Kamu tahu teman-teman, karisma dan keistimewaan kamu ini bukan saja diperhatikan oleh si dia. Malah saya merasakan ketika dia memerhati kamu, ketika dia membaca kamu seperti sebuah buku, dia terus memantau, right? Saya merasakan dia sangat mengagumi kamu. Dia merasakan begitu wow, ada kebangkitan semula dari segi perasaannya yang sudah lama mati. Kamu seperti berjaya ya, mewujudkan perasaan yang sudah lama mati di dalam dirinya. Kerana karisma kamu, dia bangkit semula mempercayai cinta itu tidak perlu ya, tidak semestinya menyakitkan, tidak semestinya mengecewakan. Ada sedikit indikasi ya daripada judgment ini yang saya tangkap ya. Dia seperti takut kamu bakal diminati oleh orang ramai. Kerana dia perhatikan lawan jenis yang lain, turut lihat ya, turut memantau kamu. Nah, kamu juga seperti di-envy ya, dicemburukan oleh yang sama jenis. Nah, contoh, katakanlah kita sedang membincangkan seorang wanita ya, seorang perempuan di sini. Kawan-kawan perempuannya yang lain juga turut cemburu dengan kemampuan dia. Nah, ini diperhatikan oleh orang ini. Maksudnya, kamu wanita yang menonton, how to say this ya, dia lelaki, okay? Dia perhatikan kawan-kawan wanita kamu yang lain juga turut cemburu akan kemampuan kamu. Bukan dia sahaja yang dapat menarik kamu ada karisma, kelebihan, keistimewaan tertentu, tetapi kawan-kawan kamu yang wanita yang lain juga turut seperti menjadikan kamu panutan, ada rasa iri, cemburu dengan kemampuan kamu. Nah, kamu terbalikkannya jika kita sedang membincangkan dia ini seorang wanita, kamu lelaki yang menonton. Maksudnya,
Dia perhatikan, jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, kawan-kawan lelaki kamu yang lain turut mengagumi akan performance kamu dan turut cemburu ya, kerana kamu mendapat perhatian dari wanita-wanita lain, begitu. Nah, ketika dia memerhatikan kamu, ketika dia memantau kamu, membaca kamu seperti sebuah buku, dia perhatikan lawan jenis yang lain turut mengagumi kamu. Kamu itu begitu wow. Ada luar biasa. Mungkin juga kebaikan hati kamu ya yang bersinar, ketulusan kamu yang memberi, membantu, membimbing, yang turut diperhatikan oleh lawan jenis yang lain. Bukan saja lawan jenis lain turut tertarik kepada kamu, tetapi kawan-kawan kamu atau kawan-kawan dia turut cemburu ya akan sesuatu yang kamu miliki. Nah, ini membuatkan dia seperti merasa insecure. Dia takut lawan jenis jatuh cinta dengan kamu, dan kamu juga dikagumi oleh lawan jenis atau kawan-kawan kamu sendiri. Nah, di sini teman-teman, apa yang membuatkan dia begitu kagum dengan kamu adalah kerana kamu sangat mendahulukan orang lain. Walaupun kehidupan kamu mungkin ya begitu-begitu sahaja teman-teman ya, sederhana, ada yang pas-pas saja, masih lagi mencari pekerjaan mungkin ya, pas-pasan saja, ataupun masih lagi struggling, ataupun kamu merasakan ya untuk melanjutkan hubungan ini dengan orang ini seperti sangat membebankan. Tetapi dia merasakan ya, walaupun ada beban, kamu tetap mendahulukan orang lain, mendahulukan dia, tidak mendahulukan diri kamu. Walaupun dibebani ya, seperti ada risiko yang perlu diambil ketika menjalankan hubungan ini, kamu tetap bersikap adil, bersikap baik. Nah, ini datang daripada mana? Karisma kamu, kekuatan kamu. Ini yang lebih membuatkan kamu lebih tampan, lebih cantik. Sekadar tampan, cantik dari luaran itu tidak mencukupi teman-teman. Determinasi, that build your character. Itu yang membentuk sebuah karakter kita. Nah, ketika karakter itu menarik, terungkaplah ya sebuah karisma daripada diri kita yang dapat dilihat oleh orang lain. Dia merasakan walaupun kamu dibebani, banyak beban ya, mungkin juga hidup kamu tidak berjalan seperti yang dikehendaki ya, kamu seperti tetap teguh ya, tetap teguh teman-teman ya, tetap ada determinasi meneruskan kehidupan kamu, ada kekuatan, dan kamu seperti cenderung ya menyahut cabaran bersebelahan dengan judgment ya, menunjukkan kesempatan yang diberikan kepada kamu oleh alam semesta. Kamu menyahut kesempatan ini sebagai sebuah cabaran. Nah, ketika kamu melakukan ini, walaupun kamu gagal, kamu bangkit semula. Kamu gagal, kamu bangkit semula. Ini membuatkan dia merasakan wow, luar biasa sekali ya kekuatan kamu ini. The lovers, teman-teman, keseimbangan di antara kamu dengan dia. Ini menguatkan lagi ya karisma kamu yang jelas di mata dia. Dia memang sangat tertarik kerana ada keserasian dengan kamu. Dia merasakan seperti ada energy twin flames dengan kamu yang begitu tertarik dengan kamu. Ketika kamu cuba menghindar ya, ataupun dia cuba berundur, alam semesta, leluhur, malaikat sering seperti kembali ya membuatkan kamu dengan dia terkoneksi. Kerana ada karisma, ada ketertarikan yang tertentu dari kamu yang sukar membuatkan orang ini lepaskan. Walaupun dengan kehadiran the lovers, card the lovers ini merupakan card yes and no. The only card on the tarot deck yang tulisannya yes and no. Card-card lain ada card yes, ada card no. But when you come to the lovers, ini adalah card yes and no yang menunjukkan ketika ada cabaran di dalam hubungan ini, karisma kamu diperkuatkan. Kamu mampu menampilkan karisma kamu, keistimewaan kamu untuk mengimbangi si dia. Nah, this is amazing. Ini yang dirasakan ketika ada cabaran, perselisihan faham, apapun yang terjadi ya, red light ya, bendera merah yang berlaku dalam hubungan kalian ya, seperti saya sebutkan tadi, perselisihan faham dan sebagainya, kamu mampu mengimbangi. Nah, ini sekali lagi menduga karisma, keistimewaan dan pendirian kamu. Nah, orang ini merasakan ini begitu jelas ya di mata si dia. Kamu mempunyai kualitas-kualitas yang seperti ini. Kita lihat lagi ya. Wow, King of Cups. Teman-teman, di sini ya saya menangkap pelbagai energi teman-teman. Seseorang raja yang duduk begitu solid di tahtanya, walaupun tahta ini di atas air yang bergejolak. King of Cups adalah the only king ya yang tahtanya di atas air.
yang menunjukkan emosi dari orang ini. Nah, maka orang ini sangat beremosi. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang yang sepantaran dengan umur kamu atau orang yang lebih tua, setahun ke 6 tahun lebih tua atau jauh lebih tua dari kamu. Orang ini mempunyai kematangan emosi, sangat memahami perasaan dia dan perasaan kamu. Dia memahami apa yang dia inginkan, apa yang dia cari. Dan dia juga memahami kamu. The only king yang duduk di atas tahta yang bergejolak ini, saya menangkap energi yang agak lucu dari kad ini, teman-teman. Beberapa di antara dia lebih suka or prefer lebih memilih jikalau kamu duduk diam-diam di rumah. Dia seperti ingin kamu menjadi orang rumahan. Jangan keluar malam. Jangan cuba sesuka hati keluar rumah pakai cantik-cantik kelihatan tampan keluar dari rumah. Dia lebih suka jikalau kamu duduk di rumah kerana ada insecurity daripada hatinya. Ketika dia tertarik dengan karisma kamu, dia risau akan ada lawan jenis yang lain yang turut dapat perhatian menarik perhatian kamu. Dan dia juga merasakan ada lawan jenis atau sama jenis yang lain yang mengagumi akan keistimewaan kamu. Energi lucu itu apa, teman-teman? Energi lucu itu ketika dia merasakan seperti ada insecurity, ada cemburu dari orang tua ini. Seseorang yang usianya agak tua dia cemburu kerana dia takut ketika kamu keluar rumah nanti pasti kamu akan berdandan menggunakan makeup, baju yang cantik, sama ada kamu mencantikkan diri, mentampankan wajah kamu penampilan yang menarik, good looking. Dia takut diperhatikan oleh lawan jenis yang lain. Dan juga seperti saya sebutkan tadi, kawan-kawan kamu juga turut mengagumi kamu kamu ini seperti contoh buat mereka. Dan dia seperti ada insecure, teman-teman, kerana karisma kamu yang begitu menarik Kita lihat, kamu lihat The Emperor, seseorang yang ingin mengontrol hubungan ini. Dia cenderung tidak mengekspresikan apa yang dia tidak suka, tapi dia pastikan kamu tidak keluar rumah. Begitu, teman-teman. Dia tidak akan membebel jangan keluar rumah malam-malam bla bla bla. Dia tidak akan membebel kamu, will not nag Dia hanya akan perhatikan kamu, tetapi dia akan menetapkan ketetapan cara. Jangan keluar rumah sembarangan, duduk rumah. Oh, saya perlu ke gym, saya perlu berolahraga saja di rumah. Begitu contohnya, teman-teman. Nah, di sini dengan kehadiran Emperor and the King of Cups, ini adalah the court cards. Saya tidak tahu mengapa saya merasakan hubungan kamu ini seperti dihadiri oleh dua orang pria. Ataupun seorang lagi mungkin merupakan pakcik atau sosok ayah, orang tua yang mungkin agak berpengaruh di dalam hubungan ini. Saya merasakan orang ini sangat rapat dengan sosok ayahnya, pakciknya, atau ada seorang rakan karib kawan baik. Juga orang tua yang sepantaran dengan umurnya yang turut mempengaruhi hubungan kalian. Ataupun dari energi yang lainnya, kamu ini mungkin diperhatikan oleh dua orang pria jikalau kamu wanita yang menonton. Terbalikkan sahaja, jikalau kamu adalah seorang lelaki yang menonton, mungkin ada penglibatan dua orang wanita. Saya tidak akan tertakluk kepada gambar gender di gambar ini. Saya hanya melihatkan sebagai court card kehadiran orang lain, pihak lain. Kita lihat lagi, teman-teman Apakah karisma dan keistimewaan kamu yang jelas menurut si dia? Nah, di sini, teman-teman selain daripada kamu memiliki emosi yang matang, kamu juga seorang tegas yang berstandard tinggi. Kamu mempunyai standard yang benar-benar tinggi. Kalau kamu cari pasangan, kamu juga akan mencari pasangan yang sama standard dengan kamu. Cerewet. Ada kriteria-kriteria yang perlu being met yang perlu disamatarafkan. Contohnya, mungkin kamu mencari seseorang yang berbudi bahasa. Kamu mungkin tidak suka kepada lelaki atau wanita yang tidak sopan, contohnya, tidak kemas tidak berbudi bahasa. Kamu akan sangat particular cerewet dengan permintaan seperti ini. Kamu akan pastikan kamu menetapkan standard yang sangat tinggi. Jangan keluar rumah selepas pukul berapa. Berbudi bahasa, bersopan. Jangan bersikap tidak sopan dengan orang lain. Banyak lagi contoh, teman-teman Kalau makan itu jangan bunyi-bunyi. Contoh, teman-teman makan itu senyap-senyap, bersopan dan sebagainya. Jangan makan makanan yang berlebihan yang berlemak, berminyak. Makan makanan yang sihat. Nah, ini adalah salah satu daripada standard orang yang cerewet. Ataupun dari segi kebersihan, penampilan, apa pun yang dia cerewetkan. Mungkin dari segi pekerjaan. Kalau dimulakan pekerjaan itu, please make sure kamu habiskan. Jangan lakukan separuh jalan. Nah, ini ketetapan cara daripada standard The Emperor ini. Maka dia melihatkan kamu ini orang yang standard.
Jikalau kamu melakukan pekerjaan itu lengkap, kamu tidak akan lakukan separuh jalan. Kamu sukakan sesuatu yang berstandard tinggi. Wanita ataupun lelaki yang berkelas. Berkelas ini tidak tertakluk kepada kemapanan kamu dari segi keuangan. Ya, jangan tersilap. Ini daripada karakter kamu, karisma kamu. Teman-teman, saya pernah melihat millionaire, ya, orang yang jutawan sekalipun. Waduh, saya rasa kita tidak perlu menilai orang lain. Ya. Kamu faham apa yang saya cuba sampaikan. Standard kamu ini tidak tertakluk kepada kemapanan kamu dari segi keuangan. Orang miskin pun boleh ada standard yang tinggi. Kelas itu di kamu, bukan barang yang kamu miliki. Bukan barang-barang jenama yang kamu miliki. Sering saya terapkan ya dalam pembacaan saya. Maka dia melihatkan kamu sebagai wanita, lelaki yang sangat the emperor. Standard yang tinggi. Contoh lain kamu tengok sini. Dari gambaran sahaja ya. A picture paint 1,000 word. Gambaran akan menjelaskan lagi apa yang saya ingin terjemahkan. Lihatkan cara lelaki ini duduk di tahtanya. Lihatkan cara lelaki ini duduk di tahtanya. Orang yang inginkan kelas akan duduk begini. Bukan begitu teman-teman. Tidak akan duduk santai begini. Nah, ini menunjukkan dia merasakan ya, karisma kamu ini adalah seorang wanita berstandard, berkelas. Lelaki yang berkelas. Begitu teman-teman ya. Ini adalah karisma keistimewaan kamu yang jika dibandingkan dengan lawan jenis yang lain, mungkin dengan pacar-pacar atau pasangan dia yang lain, dia merasakan, atau hubungan yang lepas ya, dia merasakan tidak ada seorang pun dapat dibandingkan dengan kamu. Berbeza sekali. Five of Swords. Di sini teman-teman ya, kamu adalah seorang yang pantang menyerah. Jikalau kamu seperti Ten of Wands ini gagal, kamu akan bangkit kembali. Kamu akan menggunakan apa saja cara untuk fight for your right. Kamu akan bertindak untuk menegakkan ya keadilan diri kamu sendiri. Kamu orang yang takut kalah. Dia percaya kamu ini seorang yang akan fight for your own ya, for your own good. Kamu akan berdiri seadanya untuk kamu. Ada ketegasan. Ketika hadirnya bersebelahan Emperor ini menguatkan lagi kecerewetan kamu ini. Ada ketegasan, kamu seorang yang tidak akan menyerah atau mengalah dengan begitu mudah. Dan dia juga melihat kadang-kadang dengan ketegasan ini. Ada kalanya kamu ada sedikit sikap yang mengecewakan dia. Tetapi dia tidak melihatkan ini ke arah negatif. Ada sedikit sikap yang seperti mengabaikan dia ketika kamu sibuk. Kamu mengabaikan dia ketika kamu begitu fokus dengan kerja. Tetapi walaupun ini mengecewakan dia lebih cenderung melihatkan kepada positive side of you ya. Dia merasakan kamu orang yang tidak begitu mudah untuk menyerah akan sesuatu yang ingin kamu miliki. Nah, kita lihat lagi ya. Four of Swords. Teman-teman, dia merasakan kamu ini perlu berehat. Ya, dia merasakan kamu terlalu bekerja, terlalu mencuba, terlalu memperjuangkan. Ada kalanya sesuatu yang tidak kamu lihat dengan jelas ya. Dia merasakan kamu perlu berehat. Jikalau kamu tidak berehat teman-teman ya, kamu hanya akan mentally overload ya, kelelahan. Dan saya juga merasakan dari sini teman-teman, ada sedikit energi ya yang saya tangkap dari orang ini yang merasakan mungkin ya kamu sudah agak lelah dengan si dia. Dia merasakan kamu ini pekerja keras. Kamu mengejar cita-cita sehingga tidak tahu bagaimana caranya untuk berehat. Tetapi pada waktu yang sama, dia menangkap sedikit energi, ada perubahan dari kamu yang agak kelelahan dalam hubungan ini. Nah, di sini kita membincangkan karisma kamu. Daripada Four of Swords ini, saya merasakan ada kekuatan di diri kamu yang seperti walaupun dalam kelelahan, kamu masih mengumpul, berjaya mengumpul ya. Kerana ada satu lagi pedang di sini teman-teman ya, yang horizontal ya, yang menunjukkan kamu mengumpul segala kekuatan kamu dari segi pemikiran kamu. Ketika kamu dihadapkan dengan beban, kelelahan, kamu masih mampu mencari kekuatan itu. Nah, ini sisi kekuatan karisma kamu yang begitu jelas di mata si dia. Kamu tidak begitu mudah menyerah, kamu ada standard yang tinggi. Kamu seorang yang penuh dengan kasih sayang, seorang empath. Kamu mendahulukan orang lain dan kamu seorang yang banyak mempelajari sesuatu yang baru setiap hari. Kamu jadikan itu bentuk pelajaran bagi memperbaiki diri kamu. Dan dia sedar teman-teman ya, bukan sahaja karisma, keistimewaan kamu yang membuatkan dia tertarik kepada kamu, tetapi ada panggilan takdir ya, ada koneksi hubungan masa lalu dengan kamu di sini. Bottom of the deck, Eight of Cups. Selain daripada karisma ini yang begitu jelas, kamu juga merupakan seseorang yang tidak pernah akan takut jika dikecewakan. Jikalau contohnya ya, dari kelelahan ini kamu merasakan orang ini membuang waktu kamu, menggantungkan hubungan ini, tidak menghargai siapa kamu, walaupun kamu begitu mencintai dia, akan ada sebuah titik ya,
di mana kamu mencapai tahap, mencapai limit, dan kamu akan decide untuk pergi meninggalkan dia. Kamu tidak akan pernah takut ya untuk berkatakan no, tidak kepada orang yang kamu cintai. Kerana kamu seorang berpendirian. Ketika kamu merasakan cukuplah ya, selama bertahun-tahun dia meremehkan perasaan yang saya curahkan, kasih sayang yang saya berikan, perhatian yang saya berikan, kamu berada di titik enough, titik yang mencapai limit kamu ya, kamu akan berjaya mengatakan tidak kepada orang ini. Nah, ini menunjukkan kamu seorang yang berkarisma, berprinsip. Bukan saja, oh, saya beremosi ya, saya jatuh cinta. No, kamu seorang yang berprinsip. Kamu berpegang kepada prinsip kamu. Jikalau kamu merasakan ya, cukuplah setakat ini, kamu akan bertindak untuk pergi dengan kekuatan yang ada. Kamu tidak menyerah. Kamu cuma beredar, pergi meninggalkan hubungan yang seperti ini. Dia melihatkan kamu seperti, wow, don't play with this man, don't play with this girl. Jangan main-main dengan wanita ini, jangan main-main dengan pria ini. Dia berpendirian. Nah, ini adalah karisma kamu yang begitu jelas di mata si dia. Orang ini, teman-teman ya, membaca kamu seperti sebuah buku ya. Dengan kehadiran Emperor ini menguatkan lagi. Kerana energi ini kadang-kala energi kamu, kadang-kala boleh jadi energi si dia. Dia membaca kamu seperti sebuah buku, teman-teman. Dia takut ya, dan saya merasakan dia lebih cenderung ya, energi lucunya, dia lebih suka kamu duduk rumah. Dia takut kalau kamu keluar nanti banyak yang tertarik. Kerana dia menyedari ya, kawan-kawan kamu sendiri juga turut cemburu akan kelebihan, keistimewaan kamu. Baik teman-teman, tanpa membuang waktu, we go to the next level. Kita lihatkan kepada pembacaan yang seterusnya. Teman-teman, saya ingin memberikan bacaan bonus kerana mask ini ya. Seseorang yang menutupi. Apa kata teman-teman? Daripada kelebihan kamu, keistimewaan kamu. Sesuatu yang kamu miliki. Apa yang berjaya kamu bongkar atau ketahui mengenai dirinya. Sesuatu yang dia mungkin ya cuba tutupin dari kamu selama ini. Sesuatu yang tidak ditunjukkan. Mungkin kerana minder, apapun itu ya. Sesuatu yang mungkin yang ditunjukkan kepada kamu itu bercanggah dengan kondisi sebenar dia, begitu teman-teman ya. Tetapi tidak kira lah ya, mungkin dia tutupin kerana dia minder, ada rasa rendah diri, mungkin kerana keuangan yang tidak baik, apapun itu, kita cuba gali sedikit teman-teman. Apa yang dia tutupin dari kamu ya? Kita cuba gunakan kad ini dahulu. Teman-teman, jikalau kamu mempunyai satu wajah ataupun seseorang ya, especially seseorang yang kamu boleh fokuskan ketika kita membacakan setakat ini ya, mungkin kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang yang jauh lebih tepat. Contohnya mungkin ada 3-4 orang di fikiran kamu, tetapi kamu merasakan energi ini tepat lagi daripada katakanlah ada 4 cowok atau 4 cewek di fikiran kamu ya, sebagai contoh. Tetapi kamu merasa energi ini lebih relate kepada yang A, B, C, D. Mungkin kamu merasakan, kak, rasa-rasanya ini energi B atau C. Nah, it's okay. Jikalau kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, fokuskan dia di sini. Kita cuba cari tahu apa yang dia tutupin dari kamu selama ini. Nah, teman-teman, di sini saya tidak berniat ya untuk membongkar rahsia seseorang. Bacaan ini bukanlah ramalan atau prediksi. Hanya sebatas memberikan kamu garis panduan, pencerahan untuk kita memperbaiki hubungan. Itu saja. Kita cuba lihatkan teman-teman, apakah yang membuatkan dia memakai topeng ini? Kita cuba bongkar menggunakan kelebihan kamu, karisma kamu, keistimewaan kamu. Nah, pasti kelebihan kamu akan mampu membongkar ya sesuatu yang dia cuba tutupin dari kamu selama ini. Kita cuba lihatkan. Wow. Baik teman-teman, ini adalah energi seorang yang berdefine masculine. Tapi bagi saya teman-teman, tidak tertakluk kepada zodiak ya. Energi masculine ini selalunya Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Aquarius dan Gemini. Tetapi seperti saya sebutkan tadi, tidak tertakluk kepada zodiak, tetapi seorang yang lebih masculine. Seseorang pengontrol, seorang yang posesif, keegoan yang melonjak ke langit ya. Saya merasakan sesuatu yang dia tutupin dari kamu ada kaitan dengan sebuah kontrak, pekerjaan, ataupun orang ini statusnya. Dia menyembunyikan statusnya dari kamu. Dengan jelas kamu lihat di sini ya.
Dia seperti mungkin ya beberapa di antara kamu contohnya mungkin berkenalan dengan seseorang. Tetapi orang ini baik seorang wanita atau lelaki, dia mungkin masih memiliki suami atau isteri. Dia masih berkomitmen dengan seseorang. Sekurang-kurangnya proses penceraian itu belum dilakukan, belum berpisah. Dia mungkin ya berbohong berkenaan status ini dengan kamu. Saya juga menangkap energi yang kuat ya. Kehadiran Scythe menunjukkan ini bukan pertama kali dia lakukan. Dia mungkin ya mempunyai lebih dari satu pasangan. Sebahagian kecil dari dia mempunyai mungkin contoh isteri pertama, isteri kedua. Kemudiannya dia bertemu dengan kamu, bermain cinta dengan kamu. Nah, status ini ditutupin. Ataupun dia mungkin mempunyai suami, tetapi dia mengatakan yang dia adalah seorang janda, dia seorang single. Nah, begitu teman-teman. Berhati-hati di sini ya, jikalau dia seorang janda yang masih lagi mungkin belum berpisah dengan suaminya, mungkin ada sesuatu tentang kamu yang menarik perhatian dia, mungkin dari segi keuangan ataupun sesuatu ya. Mungkin hanya sebatas hubungan di ranjang. Itu maksud saya ya, keinginan-keinginan yang tidak tercapai di rumah. Nah, apapun itu teman-teman, saya tidak tahu, kamu sesuaikan. Yang pasti orang ini menutupi statusnya. Nah, tidak semestinya kehadiran cincin ini menunjukkan dia sudah ada pasangan yang sudah bernikah. Tidak semestinya. Dia mungkin mempunyai seseorang yang terikat dengan dia tanpa ikatan. Boleh juga begitu ya. Ataupun dia mempunyai isteri atau suami yang sudah ada ikatan sah. Ataupun dia terikat, ada komitmen dengan seseorang yang tidak diberikan status jelas. Maka dia bermain-main. Nah, begitu ya, banyak contoh ini teman-teman. Saya lebih merasakan dia mungkin suami orang, isteri orang. Ini ditutupin dari kamu sudah agak lama teman-teman. Sudah agak lama. Beberapa di antara kamu sepertinya baru-baru ini menyedari dibohongi oleh si dia. Menyedari bahawa dia bukan single, rupanya kak dia seorang suami kepada orang lain, dia isteri kepada orang lain. Maka kamu bertindak untuk memutuskan hubungan ini. Putus, coffin, mengakhiri hubungan ini dengan seseorang. Saya juga merasakan ya, orang ini sudah lama menipu ya, berbohong. Saya tidak tahu teman-teman. Soal hati dan perasaan ini agak sukar untuk kita nilai ya. Apakah dia benar-benar jatuh cinta dengan kamu ataupun kamu sebatas barang baru. Nah, ketika kita berada di pihak wanita, pasti kita mengagung-agungkan ya. Sudah tentu teman-teman, dia tidak memilih isterinya, dia memilih saya. That means I'm better than the wife. Tidak begitu teman-teman. Ini adalah kelemahan kita di pihak wanita. Sering merasakan jikalau dia bercerai dengan isterinya adalah kerana kamu jauh lebih baik daripada isterinya. Kita wanita secara alami akan berfikir we are the best. Kita lebih baik. Wanita tetap wanita, saya juga seorang wanita. Tetapi apa yang tidak kita sedarkan, kita perlu bersikap bijaksana teman-teman. Ini bukan kerana kita better than the wife. No. Kerana kita barang baru. Saya akan telus ya dalam pembacaan saya. Kerana kita barang baru, setelah digunakan dengan agak lama akan dibuang juga. Nah, gunakan kebijaksanaan kamu. Jangan hanya berlandaskan perasaan cinta yang meledak-ledak dan emosi. Beberapa di antara kamu sepertinya mengetahui ya kebohongan ini dan telah memutuskan dengan orang ini. Tetapi sepertinya energi si maskulin ini masih cuba mengejar. Ataupun kamu mencintai pasangan orang yang sudah kamu ketahui dan sepertinya kamu seperti tidak pasti ya, ada yang sudah putus, ada yang masih berjalan kerana dikontrol, kerana kata-kata manis yang datang daripada orang ini. Nah, terbalikkan sahaja jikalau kamu seorang lelaki yang menonton. Kemampuan seorang wanita itu jangan diremehkan. Zaman sekarang ya, bukan lelaki saja yang mampu menjalankan hubungan yang seperti ini. Wanita juga mampu. Sama ada kerana mereka tidak dapat dipenuhi ya, hubungan ranjang ataupun alasan keuangan, status, kedudukan. Nah, ini secara nyata. Nah, ketika kamu merasakan kamu mungkin baik daripada bekas kekasihnya, orang masa lalunya, isterinya, jangan berfikir begitu. Teman-teman, barang itu sama saja. Setelah digunakan untuk beberapa ketika akan dibuang juga. Jikalau dia boleh melakukan ini kepada isterinya, apatah lagi kamu. Jikalau dia mampu melakukan ini kepada suaminya, apatah lagi kamu. Nah, bersikap bijaksana. Nah, mungkin kata-kata saya ini akan menyinggung kamu dan saya pasti ya, beberapa di antara kamu akan tulis di kolom komentar yang macam-macam. Saya percaya teman-teman, kamu memahami sebenarnya apa yang saya cuba sampaikan. Gunakan kebijaksanaan kamu, jangan menggunakan kemarahan kamu ketika mendengar readingan. Kerana saya tidak ada niat lain pun selain daripada ingin buatkan kamu bangun dari tidur. Disedarkan.
Kerana ketika kita in love, teman-teman, kita di awang-awangan. We are on cloud 9, ya. Kita berada di awang-awangan, perasaan cinta. Sehingga kita terlupa kepentingan diri kita, value kita sendiri. Di sini orang ini sudah lama menutupi status ini dari kamu. Sesuatu yang dia tutupi, dia takut kamu ketahui. Saya merasakan ada beberapa di sini yang mungkin ada keluarga di luar sana, tetapi dia menceritakan yang statusnya single, ingin membohongi kamu. Ketika kamu persoalkan, orang ini akan begitu kasar menjawab kamu dengan kata-kata yang sangat memedihkan. Nah, itu secara psikologinya menunjukkan apa? Dia cuba menutupi kebohongannya dari kamu kerana kebohongan itu sudah terbongkar. Orang ini akan cenderung berkata-kata agak kesat, ya. Kenapa, teman-teman, dia berkata kesat? Kerana kamu sudah berjaya mengupas, membongkar sebuah kebohongan yang dia tutupi selama ini dari kamu. Nah, teman-teman, di sini saya tidak berniat, ya, untuk kamu bertengkar, ya, dengan pasangan kamu. Gunakan kebijaksanaan kamu dalam mengendali setiap hubungan. Jangan gunakan pembacaan ini sebagai alasan untuk bertengkar, but use your tact, guna skill kamu, kemampuan kamu untuk memerangkap si dia jika kamu sudah merasakan dia membohongi kamu. Jangan pernah sekali-kali, ya, di pihak wanita khususnya, berfikir, oh, kalau dia meninggalkan kekasih yang pertama, A, B, C, D, semua ditinggalkan kerana saya wanita yang terbaik. Nah, ketika kamu mempunyai mindset seperti ini, bagus kerana kamu yakin. Tetapi jangan tersalah langkah. Seorang pria yang tidak setia tidak akan setia dengan apa pun. Begitu juga wanita. Jikalau kita tidak setia dengan satu perkara, kita tidak pernah akan setia dengan apa pun. Jikalau dia boleh berkhianat dengan wanita lain, apatah kamu? Jikalau dia mampu berkhianat dengan lelaki lain, apatah kamu? Never ever think, teman-teman, ya, oh, kerana saya lebih cantik daripada girlfriendnya, Kak. No. Kamu barang baru, my friend. Kamu barang baru. Barang yang belum diguna. Setelah digunakan nanti, ya, seperti orang di rumahnya, sama juga. Nah, ini saya akan sebutkan secara telus. Sama ada kamu happy, not happy mendengarkan ini, tergantung kepada kamu, ya. Saya pulangkan balik energi ini kepada kamu. Tapi niat saya di sini, teman-teman, hanya untuk menyedarkan kamu. Ini penting loh. Penting. Jangan gunakan perasaan, gunakan kebijaksanaan kamu. Hargai value. Di sini kamu ada karisma, keistimewaan yang begitu jelas di mata si dia. Now, don't underestimate, ya. Jangan meremehkan kemampuan kamu ini. Kerana di sini, teman-teman, dengan 3 kad ini, ya, terbongkar, ya, sesuatu yang mungkin sudah diputuskan. Mungkin beberapa di antara kamu sudah menangkap dia, ataupun ketika dipersoalkan, orang ini akan mengasari kamu secara psikologi kerana dia sudah menyedari rahsianya sudah terbongkar, kebohongannya sudah terungkap. Kamu dapat mencari tahu ada sesuatu yang dia pendamkan, tidak memberitahu kamu. Beberapa di antara kamu hubungan ini masih berjalan, tetapi dia masih menipu, cenderung memakai topeng ini, ingin memerangkap kamu. Berhati-hati. Nah, bottom of the deck, kamu lihat, teman-teman, seorang yang penuh dengan rahasia. Orang ini sementara dia membohongi, menutupi perkara ini, dia sangat takut sebenarnya. Dia takut kehilangan kamu, dia takut rahasianya terbongkar, atau ada sesuatu yang mungkin juga dia kehilangan kontrak pekerjaan contohnya, yang mungkin dia membawa kepada ke arah keuangan yang baik. Dia tutupin dari kamu. Tidak semestinya hubungan sahaja, teman-teman, ya. Saya terlupa untuk menerapkan itu. Mungkin juga baru-baru ini ada sebuah kontrak tender yang he lost, ya. Dia kehilangan sebuah peluang baik daripada segi keuangan. Nah, mungkin ini ditutupin dari kamu. Mungkin juga ada sesuatu penghasilan yang baik yang tak jadi. Mungkin juga begitu. Nah, kamu harus cari tahu. Jangan begitu cepat, ya, berspekulasi atau membuat penyimpulan. Pembacaan ini hanya sekadar memberikan kamu garis panduan. Dia tutupin dari kamu. Dan dia banyak berfikir, ya, kerana ketutupan ataupun ketika seseorang cuba menutup sesuatu perkara itu, ini akan dibawa ke pikiran terus. Mengganggu fikiran dia, khususnya di waktu malam. Tidak boleh tidur, teman-teman. Ketika dia menutupi sesuatu dari kamu, ada ketakutan. Kita cuba lihatkan, ya. Daripada kebenaran ini yang terungkap, kita cuba lihatkan. Sesuatu kebenaran lain, ya, seperti setelah kamu menangkap kebenaran ini, apakah rencana dia ke kamu? Kita lihatkan, ya. Untuk dia yang mungkin sudah mengetahui, ya, yang kamu sudah berjaya menangkapnya. Di sini ada 9 of Cups, 9 of Pentacles. Wow.
Dua-dua 9 ya. Knight of Wands, Temperance, Wheel of Fortune, Two of Swords, The Magician. Teman-teman, orang ini sama ada dia jatuh dalam kategori yang kamu sudah mengetahui akan sesuatu yang dia tutupin ataupun tidak ya. Sama ada dia menyedari yang kamu sudah ketahui ataupun tidak. Saya merasakan seperti banyak triks yang akan dia ciptakan. Bottom of the deck, Ten of Cups. Teman-teman, saya merasakan banyak triks yang akan dia ciptakan. Seperti manipulasi ya. Dia akan memanipulasikan keadaan, memperbaiki, ke arah memperbaiki sesuatu dengan kamu. Jikalau dia merasakan kebohongan yang terungkap ini sudah agak besar, dia mungkin akan memperbaiki dengan cara yang lebih. Maksud saya sama ada memperbaiki agar kamu tidak begitu marah, sama ada hubungan ini akan lagi bersambung ataupun will be put on hold, akan tergendala, ditunda. Orang ini banyak akal teman-teman. Saat ini saya merasakan dia cenderung menghindar kerana ingin memperbaiki sesuatu dan ingin kamu bersabar dalam hubungan ini. Dia merasakan tindakan dia sebelum ini yang begitu impulsif ya, begitu cepat ya, membuatkan dia tertangkap oleh kamu. Kamu dapat menangkap tindak tanduknya. Maka dia merasakan dia harus step back agar memperlahankan tindakan dia ke kamu. Orang ini ketika dia berencana nanti, dia akan berjalan mengikut waktu. Banyak yang ingin dia wujudkan ya. Di sini ada energi yang bercanggah kerana masih ada rasa cinta. Dia cuba memanifestasikan kamu, tetapi dia bingung. Dan dia serahkan ini ke tangan takdir. Dia merasakan untuk melepaskan kamu ini akan hilang sebuah keberuntungan. Maka dia tidak pasti apa yang perlu dia lakukan. Kerana ada di antara dia yang sudah terungkap ya kebenarannya, kebohongan dia kepada kamu. Ada yang masih lagi seperti agak-agak tidak tahu. Nah, di sini kita berjaya ya, cuba mencari tahu apa yang ditutupin dari kamu. Nah, bertindak dengan bijaksana kerana saya merasakan orang ini main aman. Dia ingin memperbaiki kondisi dengan menghindar dari kamu, cenderung larikan diri dari kamu agar tidak tertangkap dengan lebih dan memulai pergerakan secara perlahan-lahan. Seiring berputarnya Wheel of Fortune ini, dia akan bergerak mengikut waktu. Dia sangat bingung teman-teman. Dia tidak tahu ya, kerana dia merasakan kamu ini jelas terlihat bijaksana, karisma kamu yang kuat, pasti ya kebenaran itu akan terungkap. Nah, di sini dia cuba pelbagai cara dari The Magician untuk mengekalkan hubungan baik dengan kamu. Ten of Cups. Sama ada ini pasangan sah kamu sendiri yang sudah mempunyai anak dengan kamu, atau dia ingin mengekalkan hubungan baik dengan kamu. This person teman-teman ya, he cannot afford to lose you. Dia tidak mahu kehilangan kamu. Dia tidak mahu kehilangan kamu. Maka seperti masing-masing memberikan ruang. Dengan kehadiran Nine of Cups and Nine of Pentacles menunjukkan masing-masing memberikan ruang kepada satu sama lain. Kerana jikalau terlalu rapat nanti ya, ada yang akan terungkap, kebenaran yang akan terungkap. Di sini dia tidak mahu kehilangan kamu dan wujudlah pergolakan batinnya. Ada pertengkaran ya, maka orang ini cenderung menghindar. Kehadiran The Empress ini teman-teman ya, menunjukkan beberapa di antara kamu ya, sama ada kamu atau dia. Dengan jelas ya, Empress ini mempunyai segala-galanya. Tetapi kelemahan Empress ini apa? Sering memilih, sering ended up berakhir dengan pasangan yang tidak tepat. Sering memilih pasangan yang tidak tepat. Ini kelemahan The Empress. Nah, di sini teman-teman, dengan pergolakan batin, takut kehilangan kamu, ingin mengekalkan hubungan baik ya. Orang ini seperti akan memanifestasikan kamu kembali di dalam hidupnya. Saya merasakan dia akan guna pelbagai cara, rencana dia ya, untuk menutupi kebohongannya, menutupi kelemahannya, memperbaiki hubungan. Kesabaran amat diperlukan. Nah, di sini tertakluk kepada hubungan kamu masing-masing. Apakah sesuatu yang dilakukan oleh orang ini melampau ataupun tidak? Jikalau kamu merasakan agak over the limit, tinggalkan sahaja. Jikalau kamu merasakan ini sesuatu yang boleh can be work out ya, sesuatu yang boleh diusahakan, diperbetulkan, kamu perbetulkan. Saya di sini tidak berhak untuk memberitahu kamu sepatutnya maju atau mundur dalam koneksi ini. Sebenarnya jawapan itu terletak di tangan kamu. Tetapi menurut saya, jikalau kes seperti ini ya, saya tidak suka dibohongi teman-teman. Saya sangat pantang dibohongi. Saya lebih suka kepada seorang cewek atau cowok yang mempunyai keberanian, confident untuk berterus terang. Walaupun nanti akan ditampar ya, kerana mengungkapkan sebuah kebenaran. Saya cuba menerapkan agar kamu jelas.
Biarlah kita ditampar demi mewujudkan sebuah kebenaran daripada menipu dan mewujudkan kesedihan. Kejujuran itu penting. Nah, ini tergantung kepada kamu. Jikalau dari pihak saya, jikalau saya menangkap seseorang melakukan ini, teman-temannya, berbijaksanalah berundur. Kerana orang ini seperti datang dan pergi dalam hidup kamu, mempunyai keegoan yang luar biasa, ada kalanya tidak memperjuangkan kamu. Dia datang dan pergi memberikan kamu kehangatan cinta, tetapi kamu di sini ternanti-nanti dan tetap bersabar. Dan yang peliknya, kamu dengan orang ini sering terhubung. Walaupun ada yang sudah menghindar, ya, sering terhubung. Ini membuatkan kamu dengan dia konflik batin, kebingungan. Nah, di sini kita sudah berjaya mencungkil, ya, sesuatu yang dia tutupin dari kamu melalui karisma, keistimewaan kamu, kelebihan kamu yang jelas di mata si dia. Kita lihatkan, teman-teman, apa yang ingin dia wujudkan, apa yang bakal berlaku dengan kalian berdua ke depannya nanti. Kita hanya akan buka 3 kad, ya. Readingan ini sudah agak panjang, ya, kerana penjelasan ini makan waktu, teman-teman. Kita lihatkan, apakah kebenaran lain yang akan terungkap, sesuatu yang bakal terjadi ke atas diri kamu dan dia dalam waktu dekat ini. Wow, real feelings. Setelah salah faham, setelah menjelaskan kondisi sebenar, ya, seperti ada perasaan yang sebenarnya yang bakal terungkap di antara kamu dan dia. Seperti dia mungkin akan membetulkan keadaan atau menjelaskan keadaan, dan mungkin, ya, perasaan yang sebenar itu akan terungkap. Perasaan yang mungkin pada awalnya ingin bermain-main, tetapi kini mungkin lebih serius seperti itu, ya. Unexpected connection. Ada sesuatu yang tidak terduga bakal berlaku di antara kamu dengan dia. Koneksi ini adalah koneksi yang tidak terduga. Sesuatu yang luar, ya, di luar kawalan kamu, di luar daripada sesuatu yang dapat kamu prediksi, akan berlaku dalam waktu dekat ini dengan dia. Saya tidak tahu, teman-teman, apakah dia akan perjuangkan hubungan ini habis-habisan setelah kamu mengetahui, ya, sesuatu yang ditutupin dari kamu. Nah, jikalau ini berkaitan dengan kerja, pasti boleh dibawakan berbincang, ya, berbalik kepada energi kamu ke dia tadi. Heart to heart conversation, sesuatu yang dia tidak ingin jelaskan kepada kamu, tidak diungkapkan kepada kamu secara nyata. Nah, ini memerlukan komunikasi dari hati ke hati. Kita lihat lagi, teman-teman, ya, apa yang bakal berlaku dalam waktu dekat ini. Workplace romance. Now, kad ini sering keluar, ya, dalam pembacaan sebelum ini juga keluar, ya. Seorang yang memakai topi ini adalah seperti seorang kapten, teman-teman, ya. Saya tidak tahu, teman-teman, kapten kapal, pilot, seperti saya sebutkan juga sebelum ini, ya. Gambar yang sama keluar. Mungkin seseorang dari tempat kerja kamu, ya, di lingkungan pekerjaan yang sama, seseorang yang mempunyai pekerjaan travelling, ya, akan bertemu dengan kamu menjelaskan semua ini. Bottom of the deck, kita ada manifesting the one. Nah, ini sama dengan card magician ini. Seseorang yang ingin memanifestasikan sesuatu. Kadang-kadang, teman-teman, ya, ketika sebuah kebohongan terungkap, itu terpulang kondisi itu bagaimana? Apakah kamu dibohongi oleh seseorang yang sudah berstatus, ya, mempunyai keluarga, atau hanya membohongi status pekerjaannya? Kamu harus mengimbangi ini sebelum mengambil keputusan, ya, untuk memanifestasikan satu sama lain di dalam perhubungan ini. Baik, teman-teman, readingan yang sudah agak panjang, saya tetap akan membukakan kad pesanan ini. Apakah yang perlu kamu tahu dari hati orang ini? Pesanan apakah yang dia ingin utarakan ke kamu hari ini melalui pembacaan ini? Seseorang yang jelas melihat karisma kamu, kelebihan kamu, keistimewaan kamu. Dan kita berjaya membongkar, ya, sesuatu yang dia tutupin dari kamu. Kita lihatkan, jikalau ada sesuatu yang bakal terungkap dari si dia ini. You hold the key to my heart. Orang ini mungkin mengutarakan kata-kata yang manis, ya, cuba memanipulasikan keadaan. Kalau dia benar-benar sudah berstatus, ya, kerana dia merasakan kamu pemegang kunci utamanya. Kamu memegang kunci di hatinya. Dia merasakan mungkin ada keserasian, ya, dengan kamu dari segi sikap, perilaku, ya, yang sangat seimbang. You are my treasure. Dia merasakan kamu ini seperti hartanya, ya. Saya tidak tahu, teman-teman, sukar, ya, jikalau dia seorang yang sudah berstatus. Ini agak sukar sebenarnya, ya, jatuh cinta dengan kamu. Bagi saya ini sangat menyukarkan keadaan.
Gunakan kebijaksanaan kamu dan bukan sebatas emosi ya, walaupun kita perlu menggabungkan kedua-duanya. Ketika kita membuat sebuah keputusan, I'm sorry, but I love you. Ini seperti sebuah bentuk confession, sebuah bentuk pengakuan yang dia pernah berbohong, menipu, apa pun yang dia tipu, apa pun yang dia bohongi kamu ya. Dia meminta maaf, tetapi dia mencintai kamu. Wow guys, I don't know ya. Keputusan itu di tangan kamu, tapi jikalau saya, teman-teman ya, saya tidak suka dibohongi. Saya tidak suka dibohongi. Mungkin saya akan memaafkan ya, tetapi itu tidak bermaksud saya akan melanjutkan hubungan. Nah, itu saya ya. Lain orang, lain caranya. Kita lihatkan ya, initial-initial yang bakal hadir di koneksi readingan hari ini. Teman-teman, di sini ada huruf O. O Oscar, C Charlie, E Echo, S Sierra, X X-ray, D Delta, W, P Papa, K Kilo, dan R Romeo. Baik teman-teman, ini saja initial yang hadir untuk pembacaan kali ini. Saya berharap teman-teman ya, daripada tema readingan hari ini, jelas karisma kamu seperti ini di mata si dia. Saya berharap kita mampu ya, mendapat sedikit sebanyak informasi tentang sesuatu yang dia tutupin dari kamu. Kerana jelas di mata si dia yang kamu mampu ya, kamu mampu mengungkapkan sebuah kebenaran yang dia tutupin. Kamu mempunyai keistimewaan-keistimewaannya tertentu yang juga turut dikagumi oleh lawan jenis yang lain. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu readingan yang sudah panjang lebar ini. Jangan lupa untuk memberikan saya sedikit semangat dan dorongan dengan mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe, dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, saya juga turut menyaran agar kamu turut memberikan semangat ya kepada semua para tarot reader yang lain. Baik teman-teman, teguhkan kepercayaan dan keimananmu. Keep spreading the love you guys. Sentiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.